Nkulukute njagala mpulire Justin Galosoka nkulukutire ku track kagule Papi Somo tume planet na incredible soko lindogo katono tugana maso ulira sekenke bule lukenke bula bayaje mbala babesti kabwe kudukutambi bwatu kamuluganda bakubisebiri kweti bwembe katakata matunemba wambiyanze katakata no luganda matunenduwo sirikondo likondo panga luno luganda lwekubanga ulira rwapo zango sanga kale patoka twale kanga akiwa chama rwapo bino bino abatemule taka kubaka safula sakuwa kamba sawu tasikuta futa kalula kalule mimi nokutula murapu wabula sabula sibula tabula njagala kulula tugana maso nije soko lide bwenyimba ngoda mwechikambe chintu stupid bwenyimba ngoda obula style na weli bwenyimba ngoda mwechikambe chimuti chi osonga na maloko yakana nakundoka ofuluka byakubati tabisanira omukisa gwange mubala okufitana wafula nyoka tonde jiro okwirana bano ofuluka tino tebasoma bakaraka uwonga basaba chakulya tukera mukoloni mukulera ngalo chokata mutufunda mikono goleta nije kuba stupid tugenda maso nije kuba stupid tugenda mu maso Loka, oyagala kundoka, oyagala kukwasa kitakwata mikono. Aponde maiku, soko tewani. Tukisana kwa bitch. Wanje sibawulira. Nifaya baba paneka. Amu tumekolana te. Nifaya baba paneka. Ulia. Masoka na maloko, oyagala na kundoka. Babuka bya kubati tabisanira. Omukisa kwake mopala kufitana. Bafula nyoka tonde jiro kwirana. Bano bafuluka tino tebasoma. Bakerake uwonga basaba chakulya. Tukaira mukoloni mukulera ngalo. Tukato listen. Mukaba tonde simene pulira busuku kwa nyina akaposereje mukulo tulengene nemeloko kwa fejabula. Chakulyanga chakula basabisa betwala bagala tukabire tala. Ubizega sona najala. Mulija kukamira kusaba mirembo chogera. Tukanga betala sana sibenga mirandira. Banonja mugaga choka basiba kumbu. Tabadina yake chukumina mwana chukula kushuka. Ebisati biyulisema beka binyenya mitwenga ndika bitubera munga bisabeka. Mubefula bindoga. Kale chinze titemuna limanyi tulichimuna yatebe tuberamu. Badi mwana batemu. Basabo babera moyo fitinera beba mwenuka baleta nolumu. Jogere ndi mukumu. Bana bakuseka moyo doke ya silimo kutiramo masanyu buladi. Nsano no bachi. Kasumba na maloko. Yegana na kuloga. Obutuka dengu bati tabili saida. Obutuka wake mupala kufitana. Wapula nyoka tone jiro kuirana. Wadomo vuluka tino je basoma. Wakera ke uwonga basaba chakunya. Tukera mukoloni mukulera ngalo. Listen. Kale tuwache ko wale milako. Wetakula gako ko mchiko unzikitide ko kwa kundi tota bindi lako. Kwa mwenye nakatulaga tepe tulina kako. Namo wasoka alialiko. Turuka kota kula koti ne baneji kwatako. Babukera komba salina komba dekera na bisaniko. Wedekera mwedeko kundi nawe wedeko. Yadolu na yo mutimago na yo busongo wenye nakakwata kwa alika. Ichamo nyegeli kanga matukendika. Ichamo toka ya roza loka. Yafula munafe. Kamba muno. Basuka na baloko nyegela na kuno. Obuka byokuwa titabisalira. Omukisa wake mubala okufitana. Wafula nyoka tonde jiro okwirana. Badobo ofuluka tino tebasoma. Bakalake uwonga basaba chakulya. Tukaba mukoloni mukulera ngalo. Tabula betulina batulengene mu bwengula. Sabula bayutende sula mu enkulu kutira. Ulira kalira mu mutima nefuza japatundula. Enko mulina fitina mulina bali tukolanga tetufune chatake makungula. Ulira mwana bute butono kapitena tusula. Wallahi ai Allah. Omuntu wonga ndajana. Ulira muntu wo mutumenda ndajana batuyole bikere bitema bitwala masa. Yasimula diru tidiri gakiru. Kuni mbubakalanze kuzita ku dunia mveko. Na yeka bamwisengo mutumenda meteko. Boni talente dikuwangula kulyangoko. Adifule chali wange. I want drops. Ratina na kusamba kwa mpege chiliga. Omukisa kumpala katinze kusabilika. Tekola bikabuluti mwana toli nambalika. DJ. Na yenga